Цо гъазаваталда цо капурчияс чӀвазеги чӀван, гӀодив вортун унев вугев бусурманчияс абулеб, чӀван рехун унев чияс абулеб рагӀун буго капурчиясда, капурчияс чӀвазе чӀван вортун унев бусурманчияс абулеб, капурчиясда рагӀун буго, аварагасда данде рагъулел капурзабазул цоясдаха гъазаваталда: «Фузту ва раббил КагӀба». КагӀба рукъалъул БетӀергьан Аллагьас хӀайги, дун бергьана, абун. Гьев гъазаватги лъугӀун хадув, гьадав капурчиясда жаниб, гъоб бакӀалда цо гӀемер внимание кьечӀо хутӀун букӀараб жо, гъосда жаниб гьаб пикри хӀалтӀун буго. Яхъ, вроде бергьарав чи дун вукӀанин, чӀварав чи дов вукӀанин, къурав чи. Доб ахирисеб хӀухьелалда чияс цо ракӀ-ракӀалъ руго жоги абуларелъул, ахирисеб хӀухьелалда чи вучӀван рехун унев вугев чияс, КагӀба рукъалъул БетӀергьан Аллагьас хӀайгилан гьедизеги гьедун, жив бергьанин, мун бергьичӀин абизе кканани, гьаб жо гъорцо хӀикмат бугин абун ас цӀехоларо жо бусурбабаз. Гьав мушрикас, капурчияс гьаб жо цӀехоларо бусурбабаз. Жо бицинарищ гьеб бугин цинги гъазаваталда вагъулаго. Цинги чӀван хварав чи гъосие шагьидлъи бугеб, гъожо Аллагьасда аскӀоб бергьенлъиги бугеб, ахираталъул бергьенлъи бугеб гъос бицунеб жо. Гьаб жо бицараб мехалъ гьадав капурчияс шагьадат битӀуна гьав чи бусурманлъун. Гьаб жоялъул магӀна бичӀчӀараб мехалъ гьадав чи бусурманлъун. Гьадин, кутакаб жо буго нилъ жаниб ругел исламха, исламияб динха. Гьанже аб дин кутакалда бацӀцӀадаб жо буго. БацӀцӀадаб жо гъоркь, чорокълъиялъул асар сундулниги рахъалъ жинда жаниб гьечӀеб бацӀцӀадаб жо буго. Цинги нилъедаги Аллагьас абун буго, нужеца гьабулеб гӀамал бацӀцӀад гьабе. БацӀцӀад лъун жоха, жиндие гӀоло гьабе, живги бацӀцӀадав вугин, жиндир динги бацӀцӀадаб бугин. Нужеца алъидулъе гӀолон гьабугил, гьабулеб жо жиндие гӀолон гьабе. Ихлас. Стопроцентно бацӀцӀад гьабе. Къуръаналдаги Аллагьас абулеб буго, бисмиллагьир рахӀманир рахӀим: «Ва ма умиру илла лиягӀбудуллагьа мухлисина лагьуддин». Цинги цониги авараг витӀичӀо Адамидасан къвараб нилъер аварагасде щвезегӀан, гӀалайгьимуссалату вассалам, жодода амру гьабун Аллагьас лъазабун гурони, нужеца дин ихласалда бацӀцӀадго Аллагьасе гӀолон гьабейин абун. Гьанже гӀалимзабаца абулеб буго, нилъеца гьабулеб гӀамалила, гӀибадат, гӀамал, гьаб гӀамал Аллагьасе гӀолон гьабулареб, 100% Аллагьасе гӀолон гьабулареб гъоркь чорокълъи бугеб гӀамал кӀиго батӀияб букӀунила. Цо букӀунила рия, рихьдаяб бугеб. ГӀадамазда бихьизе, рагӀизе, гӀадамаца кӀодо гьавизе, веццизе, рия, нилъеца абулеб жо, рихьдаяб бугеб букӀунила цо. Цо букӀунила рия гуреб. Дуниял щвезе, гӀарац щвезе, цинги балагьалдаса цӀунизе, баракат щвезе, цинги гъоркье рехараб бищун бацӀцӀад гьабунанигиха цо жужахӀалдаса цӀунизе, алжан щвезе, гъоги Аллагьасе гӀоло кколеб гьечӀелъулха. Гьадинаб кӀиго батӀияб букӀунин Аллагьасе гӀоло гьабулареб гӀамал. Цо рихьдае гьабулеб, цо цогидаб бокьараб мурадалъе гӀоло гьабулеб. Гьанже гьаб рия, рихьдае гӀоло гуреб, цогидаб бокьараб мурадалъе гӀолон гьабулеб гӀамал Аллагьас къабул гьабизе ккани хал гьабулеб? Из 100% 50 с лишним, бащадалдасан цӀикӀкӀун, гьас гьабулеб гьаб нияталда жаниб Аллагьасе гӀолон батанани, гури, дов хутӀараб 49%-гун цадахъ Аллагьасе гӀоло гьечӀеха дов. 49 чорока, чороклъи гъоркь бугеб чорока гӀамалгун цадахъ, гьаб цӀикӀкӀарасеб рахъ бацӀцӀадаб бугелъул Аллагьасе гӀоло, стопроцентно доб гӀамал къабул гьабулел Аллагьас. Гьалъ хадуб цӀан бачунин доб. Амма доб бащадаласа цӀикӀкӀун Аллагьасе гӀоло батичӀонани, цоги мурадалъе гӀоло батанани, вуго хӀалалъ алъ дов хадуб цӀан стопроцентно нахъе чӀвалел. Цоги гӀалимзабаца абулеб буго, гурин, по процентном отношении из 100% Аллагьасе гӀоло 5% батанани, полностью нахъе чӀвайчӀолха, 5% гъоб гӀамалалъул 5% къабул гьабулел, 95% нахъе чӀвалел. И чан процент Аллагьасе гӀоло батани, Аллагьасе гӀоло батараб къадар, бацӀцӀадго батараб къадар къабул гьабулел, чорок нахъе чӀвалел. А дов цоял гӀалимзабаца абунаха, цӀикӀкӀунисе Аллагьасе гӀоло батани полностью къабул гьабулел, цӀикӀкӀунисе чороклъи батани полностью нахъе чӀвалел. Гьанже гьаб хӀукму ккана, рия гуреб, цогидаб мурадалъе гӀоло бугеб жоялъ хӀукму гьанже гьаб. Аллагьасе гӀоло гуреб жо кӀиго батӀияб гурищ бугара? А рия рихьдае бугеб, рихьдае бугеб. Из 100% 1% рихьдае батани, 100% нахъе чӀвай. ЦӀикӀкӀунисеб яни киса 1% рихьдае батани, гаран къабул гьабулеб. 99%-ун цадахъ дур гьаб гӀамал полностью 100% нахъе чӀвай. 99% Аллагьасе гӀоло буго дур гьаб, цо процент буго, ва цо дагьаб жо буго рия. Чороклъи буго цо дагьаб жо. 100% нахъе чӀвай. Къабул гьабуларо. Не принимается. Гьелъ гьаб рия абулеб жо, гъоб гӀамалалда гъорлъ бугеб чороклъиялъул бищун квеша жо буго. Гъолда абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, аш-ширкул хафий, балъгояб ширк. Гъолда абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, ширкул асгъар, гьитӀинаб ширк. КӀудияб ширк ккелаха, цо хъанчие лагълъи гьаби, баччие лагълъи гьаби, цӀадуе лагълъи гьаби, гурищха? ГьитӀинаб ширк, рия. Рихьдае лагълъи гьаби. ГьитӀинаб ширк ккела гьаб буго. Цинги гьелъ абулеб буго гӀалимзабазха, цо нижеца абулаха, бади тункани килищ бихьулареб чӀегӀераб сордоялъ, чӀегӀераб бецӀаб, нуцӀрул канлъиялъул асар гьечӀеб чӀегӀераб сордоялъ, цӀвак-цӀвакараб кьурда тӀасан билълъанхъун унеб цӀунцӀрадул хӀатӀил сас рагӀулищила нужеда? Нужеда гъоб рагӀи абулеб бугеб куцалъухъ балагье. БецӀаб сардилъ цӀвак-цӀвакараб кьурдуялда тӀасан билълъанхъун унеб цӀунцӀрадул хӀатӀил сас рагӀулищ? ГьедигӀанги балъгояб жо бугила гьеб рия. Гьанже гъолъул къагӀида букӀунеб буго гьадинаб жоха. Вуккинха лъалел, гьекъех бугищ гъов, гьечӀищ? Сабукъав чесда гьекъе. Мун гьанже сунде гӀоло вачӀара? Аллагьасде гӀоло вачӀайин абулари? Абула. Как дуца лъие гӀоло? Аллагьасде гӀоло лъие бале. Дуца садакъа лъие гӀоло? Аллагьасде гӀоло лъие. Абулари, нилъ бокьараб гӀибадат-гӀамал нилъеца абула, гьикъараб мехалъ, Аллагьасде гӀоло абулеб жо бугилан жинца гъолилан. Мушха гьединан 100% Аллагьасде гӀоло бацӀцӀадго гӀамал гьабулеб макъам бугищха нилъее? БукӀунищ гьаб гӀамал нилъее? Я. БукӀунаб. БукӀуни гьечӀо. Гъов кин лъали абунани, гъов лъали буго гьадинха. Мисалалъе, бищунго ахӀмакъав чин абулеб буго лъида? Бищунго жиндир гӀакълу цӀикӀкӀараб бугин жинда ккарав чиясда. ГӀелмуялъул лъалеб буго. Бищун ахӀмакъав чи вуго, бищун жиндир гӀакълу бугин жинда ккарав чи. Анагъалда борцун. Бищунго жагьилав чи вуго, бищун жиндир гӀелму бугин ккарав чи. Бищунго тавбуялъул хӀажатав чи щив? ТӀаса лъугьа, мунагьал чури, Аллагьасде гьаризе тавбуялъул хӀажатав чи лъида абулеб? Цояс абизе бегьилаха, бищун мунагьал гӀемерав чиха абун, гуриха? Гуреха. Гуребха. Щивха? Бищунго жив мунагьалде хӀажатав гьечӀин жинда ккарав чи. Дица щивас мунагь гьабулеб бугеб, тавбу гьабизе ккани, дица сундаса мунагь гьабизе кколеб? Дица какищ вас толеб бугеб? Дица хъахӀбалъи цӀойищ гьабулеб бугеб? Дица чиясе заралищ гьабулеб бугеб? Дица щиб мунагь дица гьабулеб бугеб? Дица сундаса тавбу гьабизе? Дун гьедин тавбуялъул хӀажатав чи гуро дун. Бищунго тавбуялъул хӀажатав чи гьагъав. Жив тавбуялъе хӀажатав гьечӀин жинда бищун ккарав чи, гьев чи вуго бищун тавбуялъе хӀажатав чи. Гьагъалда борцун, бищунго жинца Аллагьасе гӀоло бацӀцӀадго гӀамал гьабулин ккарав чи, гьале гьагъав чи вуго, бищунго рихьдай букӀа, цогидаб букӀа, Аллагьасе гӀоло гӀамал жиндир гьечӀев, бищунго гӀамал чвалахъав чи гьав вукӀун. Гьале гьалъуцин. Гьаб процент гьабе, щивав чияс жиндего, гьебмехалъ гъосие кколана матӀуялъе балагьараб гӀадин кколана гъосие. Живго жинда вихьулана. Гъол рацӀцӀадал чагӀаз, гӀакълу чагӀаз гъозда ккола, жиндасе чорокав чиго ракӀалда вугодай, жиндасе ахӀмакъав чиго вугодай, гьаб сверухъ лъиялде бачӀунщинаб балагь жиндир баракат гьечӀолъиялъ батила. Гъол вализабаз гӀемер хвакӀалихъацинги жив какик Аллагьасда цеве эхетизе дие кьураб изнуялъул багьаяб жо, дица щиб Аллагьасе гьабулеб бугеб? Чанги чиясул какилъ эхетизе изнуги кьечӀо, какги балареб гурищха? Цинги дица бараб какалъухъ Аллагьас дие кириялъе киса кьолеб, гӀазаб гьабичӀо тани вохун вукӀина дун абун кколеб. Валлагь, гъозда кколечӀо гъоб, гъозда гӀаксалда кколеб. Значит, гъолухъа бищун рацӀцӀадаб, бищун гӀакълу бугел гъол кколхо. Абу гъолъи бугел гӀуцинха. Гьанже щиб гьабизе кколеб? Расул бачӀинаш. Ва гьединан бацӀцӀадаб жо гуро къабул гьабизе батичӀони, Мехалъ рацӀцӀалъиги гьедин захӀмат бугеб щулареб жо батани, гьеб кинабха рацӀцӀалъи тӀалаб гьабулеб? Цинги рацӀцӀалъи ункъго батӀияб букӀуна. РетӀел, черх, йикӀуги бакӀ бацӀцӀад гьаби цо, хъублъиялдаса, чорохъиялдаса, хӀалкъалеб жоялдаса, лугби мунагьаздаса рацӀцӀад гьари кӀиго, ракӀ квешал тӀабигӀатаздаса рацӀцӀад гьаби лъабго, Аллагь тун бахъияб жоялдаса рекӀел сирру бацӀцӀад гьаби ункъо. Гьанже гьаб лъабабго рацӀцӀалъи бугила, доб ракӀ бацӀцӀалъиялъе, рекӀел сирру бацӀцӀалъиялъе долде бугеб нух бугила гьаб. ГьабсагӀаталда постоянно нилъеца рацӀцӀалъи, нилъеца сверухъ цӀуни, бакӀ цӀуни, ретӀел цӀуни бацӀцӀадго, цинги черх цӀуни бацӀцӀадго, гьанахъалъ гъунас мунагьаздаса лугби цӀуни букӀа, гьаб кинабго рацӀцӀалъи действовать гьабула гьаб ракӀалде. РакӀ бацӀцӀалъиялъе асар букӀунеб. Гъолъие бугеб жо бугилан жо. Цинги гьанже гъоб ракӀ бацӀцӀад гьабулеб жо бугоха тӀарикъат лъабаб жо. РакӀ бацӀцӀад гьабулеб жо буго тӀарикъат. ТӀокӀалъ гъоб ракӀ бацӀцӀад гьабулеб цоги батӀаяб нух гьечӀо. Къуръаналда гъолъул гӀемераб аятал руго тазкият, цинги «Къад афлахӀа ман тазакка», нафс бацӀцӀад гьаби, ракӀ бацӀцӀад гьаби, рухӀ бацӀцӀад гьаби абулел гӀемерал аятал, гьал жал руго гъоб ракӀ бацӀцӀад гьаби абулел жо, жанисе батӀин, жанисе рахъ бацӀцӀад гьаби абулел нилъеца бицунел аятал. А бацӀцӀад гьабулеб къагӀида гъолъул цохӀо гуро гьечӀо. Гъолда цӀар буго тӀарикъат. Гъоб буго специальный школа, специальный нух, специальный къагӀида, ракӀ бацӀцӀад гьабулеб. БацӀцӀад гьабилан мун гьанже гъоб, гъолъул, щивав чиясда жани, кинавниги чиясда жани, аварагзабазда, малаикзабазда жани хутӀизегӀан, хутӀаращин кигӀан кӀудияв къутӀбула гъос ватаниги, щивав чиясда жани букӀунеб буго Аллагьас тун рекӀелъ квешалги лъикӀалги сипатал кӀиял. Гъо лъикӀал чагӀил абун, абулел чагӀи рукӀунел руго, квешал къинарун чӀезарун, лъикӀал къватӀир рахъун, квешал къватӀир загьирлъизе риччачӀого чӀезавулел чагӀазда. Нафсалда данде хӀалтӀун, шайтӀаналда данде хӀалтӀун, цинги тарбия гьабун, цинги куцун, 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 гьагъадин автоматически дудасан къватӀибе цинги, мисал, бахиллъи, къарулъи бокьичӀого кьолеб буго цин садакъа, кумек бокьичӀого гьабулеб, бокьичӀого, бокьичӀого гьадин ругьун гьабун, ругьун гьабун, кьечӀого чӀезе кӀолареб хӀал гьабун хадуса дуго. Сахават, сахаватлъи гьабун. Бахиллъиялъул сахаватлъи гьабун. Гьанже гъо бахиллъи, гъо жанисе нахъе ун букӀунаро. Гъо къинаб чӀезабун букӀунаро. КӀиялго сипатал буго жаниха. Гьаб къватӀибе бахъунха. فإن طينة غير الأنبياء والملائكة واحد. Аварагзабазулги малаикзабазулги хутӀун хутӀаращинал чагӀи. КигӀан кӀудияв къутӀбу, гъавс, вализаби, гӀалимзаби, шайихзаби, имамзаби, киналго руццараб хӀарщ цохӀо бугила. Цого хӀарщудаса руццарал чагӀи бугила. Гьелъила бокьарав капурчи, кигӀан квешав чи вукӀа, капурчи вукӀа, бусурманлъизеги рес бегьулев. Щай гъосда жаниб квешал ругел лъикӀалги руго сипатал. ЛъикӀал сипатал рукӀинчӀел, капурчи бусурманлъизе рес бугинчӀелъул. И КигӀан кӀудияв къутӀбул гъавс вали ватаниги, гьав чиясул мунагь ккезеги рес бегьулеб, цинги хӀатта капурлъизеги рес бегьулеб. Вали. Цинги гъолъе дугӀа ГӀабдулкъадир Гиланиясул. Вали капурлъараб случай буго. ГӀабдулкъадир Гиланияс абураб цинги, «قدماي على رقبة كل ولي لله», дир хӀетӀе кинабниги валиясул гарбуралда буго абун. Халат къиса буго, ай жиндие рукӀин кколилан, цинги имахалъ цо валияс абураб жив жиндир хӀетӀе гьечӀин абун, цинги гъоб рагӀун гьас абула, гьедин батани гьесул горбода гъолъулин тӀинчӀалъул хӀетӀе бугин. Гьебмехалъ ахирги гъодин ккезе ккараб гъо, цинги цо сапаралда унаго, хӀежалде щвей сапаралда унаго, цо ясалъ хурукъи ккараб жо гъосул ва яс ячин тӀалагьида ва насранияб диналъул ханасул яс ятарав гъой, ос яс гьарараб мехалъ жидерго дин босизе тӀалаб гьабураб, ас исламияб динги тун. Ва ячин йикӀине насрани динги босарав гъойги ячара. Цинги гьеле гъос, гьанже гьаб нилъер контроль тӀаса лъугӀанани, гьелъ абулев аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, нужер бокьарав чиясул алжаналде уни гӀамал гьабула, цо рокьоб, цо гьитӀинаб жо алжаналде щвезе хутӀаран, цинги жужахӀалде ккезеги бегьула. Къосун халат бахъияб бакӀ мекъи ккунха. Нужер бокьарав чи жужахӀалде уни гӀамал гьабулев вукӀуна гӀумру, цо рокьоб жужахӀалде щвезе хутӀизегӀан. Цинги тавба гьабун русун, алжаналде рухӀахъун битӀун ккун, алжаналде ккезеги бегьула. Гъолъ буго бищунго вализаби хӀинкъулеб жо щиб? Бищунго Аллагьасдаса хӀинкъарал чагӀи хӀинкъулеб жо рухӀбахъиялда гьоркьоб мекъи ккей буго. Гъоз гьарулеб жо буго гъоб. Вечный ад. Аллагьас цӀунаги. Даимаб жужахӀ, рухӀбахъиялда гьоркьоб мекъи ккарав чи, капурчиго гӀадин, даимаб жужахӀалъув вукӀуневха. ГӀумру гӀибадиналда аниги, рухӀбахъиялда гьоркьоб мекъи кканани чи, даимаб жужахӀалъув вукӀунев. Цинги гӀумру гӀаси-пасикълъиялда аниги, рухӀбахъиялда гьоркьоб битӀун ккани чи, кигӀан гӀемераб заман жужахӀалда баниги, асе наказание гьабун лъугӀараб мехалъ, ахир къади къотӀи вахъун, алжаналде вачун. Гьелъ гьаб рухӀбахъиялда гьоркьоб мекъи ккей битӀун ккей, гьаб жо чиясул гӀумрудул хӀасил. Цинги нилъер судал, хӀукуматалъ судал росани пожизненныйги абцуявги кӀиявго определить гьавулеб жоха. Гьаб буго. Цинги гьелъ гъоб лъаларай букӀиналъ, гьелъ буго цинги дов ГӀумар асхӀабас абураб жив жиндир мунафикъзабазда гъорцӀар ругищилан гьикъарав. Гьелъ буго цоги вализабаца цинги Абу Бакар асхӀабас абураб. Живил алжаналде витӀулаго, жинца алжаналда жаниб цо хӀетӀеги тӀамун, жеги кӀиабил хӀетӀе къватӀиб бугонани, жив гьаб хӀинкъизе вугел, гьаб жаниб тӀамураб хӀетӀе къватӀибе дай босизабила жинда, кӀиабилебги жанибе дай босизабила. КӀиябго хӀетӀе жаниб чӀечӀого жо уверен вукӀине гьечӀел. Гъос абураб цоги, жинда абунани Аллагьас, гьаб дуниялда вугевщинав чи витӀун ккарав вугел, цохӀо чи хутӀизегӀан. Дуниялалъ щинав чи хвасарлъизе вугин, цохӀо чи къосине вугин. Киналго алжаналде ине вугин, цохӀо чи алжаналъе ине вугин. Жиндир хьул лъезе буго, гьадав алжаналъе унев чи жив ватилародай абун хьул лъезе буго жиндир. Жинда абунани Аллагьас, кинавниги чи алжаналде ине вугин, витӀун ккезе вугин, цохӀо чи къосине вугин. Гьадав къосине вугев чи жив вуго, дагьав хӀинкъизеги вугев жив. Гьединан букӀине кколел хӀинкъиги хьулги кӀиябго цадахъ. Аллагь тӀаса лъугьинародай, гурхӀилародай абураб хьулги, Аллагьас цинги гӀазаб гьабиладай, гӀакъуба гьабиладай цинги абураб Аллагьасда хӀинкъиги. ТӀаса лъугьинчӀони щиб гьабилеб, Аллагь чӀвачӀони щиб гьабилеб, жужахӀалде витӀани щиб гьабилеб абураб хӀинкъиги кӀиябго цадахъ букӀине кколел. Гьелъ, диналъул вацал, гьаб дуниял кутакалда чи гуккулеб бакӀ бугоха. Кинаб магӀнаялда? Нилъеда бугин ккараб жо гьечӀого букӀине рес буго. Истина. Цинги гӀемерисев чияс балагьулеб жо буго. Истина. ГӀемерисев чи хадуб лъугьараб жо буго истина. Ну, бокьа-бокьарав чиясда лъалеб жо гуро истина. Бокьа-бокьарав чиясда рагьулеб жо гуро. ТалихӀ бугев чияс гуро рагьулеб жо гуро. Кин абунани? Масала, аварагас абуна, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه». Аллагь БетӀергьан, дуца нижеда хӀакъаб жо хӀакъалъун бихьизабе, гьеб хвезе тавфикъ кье, мекъаб жо мекъалъун бихьизабе, гьелдаса бикӀалъизе, цӀунизе кумекги гьабе. Гьеб бокьа-бокьухъе лъалеб жо букӀарани аварагас, нилъее букӀине гьарулеб жо лъидал гъоб, нилъецаги гьабизе дугӀа, нилъееги букӀине, нилъедаги бичӀчӀизе. ХӀакъаб жо хӀакъалъун бихьуларев чияс авараг вукӀана. Бихьизабе щай гьарараб? Цинги бокьа-бокьухъе бичӀчӀулеб букӀани аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, абилаан дай букӀараб, асхӀабзабазда абуна, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, бачӀине буго замана, хӀакъаб жо мекъалъун бихьулеб, мекъаб жо хӀакъалъун бихьулеб. Гьаб аварагасул рагӀи, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, асхӀабзабазе букӀун буго шок. ГӀажаибаб рагӀи букӀун буго гьазие. Удивляться гьарун буго Бичасул авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Я, гьеб жо кинаб букӀун, гьединаб заман кида бачӀине буго, кинаб бачӀине щиб буго, гьединаб квешаб заманги щиб букӀун. Гъоз гъоб релълъинаб буго. ХъахӀаб жо чӀегӀералъун кинаб бихьулеб чиясда? ЧӀегӀераб жо хъахӀалъун кинаб бихьулеб чиясда? Гьеб жо буха хӀакъабги мекъабги жоялъ мисал. Ойла аварагас. Гьединаб бихьулеб заман бачӀине буго. Цинги гьелдасаги квешаб бачӀине, квешабги бачӀине бугеб заман тӀадеги жубан. Яхъ. Гьелдасаги квешаб заман гӀайги кинаб букӀунеб, Бичасул авараг? Гьеб хӀакъаб жо мекъалъун, мекъаб жо хӀакъалъун бихьулеб заманасе квешаб заман кинаб букӀине рес бугеб? ХӀакъаб жоялдаса гӀадамал нахъе чӀвалел, мекъаб жоялде гӀадамал ахӀулел замана бачӀине бугеб. Цоги абуна аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, бачӀине бугеб замана, жиндир диналъул вацасул хабада цевеги эхетун, муъминчиясда ракӀалде кколеб, валлагь, гъаб бакӀалда, диналъул вацасул бакӀалда хабалъ жанни вукӀуни бакьинаани дие жакъа къоялъ чӀаго гьанир ракьалда тӀад вукӀинегӀан. БачӀине бугин замана, батӀи-батӀи хӀадисазда абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. БачӀине бугин замана, ритӀухъав чи гьереси гьавулев, гьересияв чи ритӀухъ гьавулев. БачӀине бугин замана хӀакъаб жоялъе поддержкалъе цоги кӀигоги чи щоларев, мекъаб жоялъе чанги чи поддержкалъе щолев. БачӀине бугин замана дин, хӀакъаб жо, истина цӀуни чиясе хъатиниб хӀенехӀ, цӀадул хӀенехӀ кквейгӀан захӀматаб. ЦӀунизе захӀматаб. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, цо нухалъ рогьалил какги бан, жамагӀаталде гъунахъан цинги гьадинан асурбазда жамагӀатлъила какде бачӀунеб букӀун бугеб. Гьанже гьадин ракӀарун гуро гӀадамал какде рачӀунеб заман бугелъулха. ВагӀза гьабун буго къаде как ахӀизе. ЧӀечӀого кӀалъан буго Расулас. Къаде как бан байбихьун буго бакъани как ахӀизе. Бакъани как бан кӀалъан буго маркӀачӀ как ахӀизе, маркӀачӀ кӀалъан боголил как ахӀизе. ТӀубараб къоялъ, цо случай букӀун аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, тӀубараб къоялъ жинца вагӀза гьабуна, див кӀалъарав. АсхӀабзабаз абулеб буго, радияллагьу гӀангьум, гьеле гьеб къоялъ аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, къиямасеб къо чӀезегӀан лъугьине ругелщинал жалазул щибниги бицин нахъе жо течӀел. Кинабго жо бицана. Нижер ракӀалда чӀарасда чӀанилха гьеб, чӀечӀесда кӀочани, амма бицинчӀеб жояли течӀелха. Гьанже бицинчӀеб жо течӀеб мехалъ, гъодинаб хӀакъаб жо батӀа бахъизе лъалареб заманги букӀине бугин абулеб бугеб мехалъ, цинги бокьун ккарав чиясда бокьун ккарав батӀа бахъизеги лъалеб гьечӀеб мехалъ, гьеб мехалъ щибха гьабилейилан абун бицун букӀине ккеларищ аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам? Кинабго жо бицун буго. Гъобги бицун букӀине ккеларищ? Гъобги бицун буго аварагас. Гъодинаб смута бугеб, цинги хӀакъа-мекъа жо батӀа бахъизе лъалареб заманаялъ церехъабазда нахъа чӀайин нуж, авмалъун. Цинги церехъабазда нахъа чӀечӀев чиясдеги абун аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «ستكون هنات وهنات». Ай, питнаби, смутаби, рикьалаби, гьадин хӀабучаб гьал букӀине буго. Цинги жамагӀаталъул цолъи, буцӀи бикьизабурав чиясул, «فاضربوه بالسيف كائنا من كان». Гьев чиясул нужеца габур къотӀе щив ватани. Дуниял бижаралдаса нахъего, Адамидаса нахъе лъабашуда кинабниги бачӀунебщинаб исламияб дин буго. Исламияб дин ккола аварагзабаца бачӀунеб жо. Аллагьасдасан бачӀунебщинаб. Исламалда данде тушбаби кидаго рукӀана. Дуниял бижаралдаса нахъе рукӀана, къиямасеб къо чӀезегӀан рукӀинеги руго. Гьеб Аллагьасул билълъанхъараб гӀадат, гьеб хисулеб жо гуро. Гъозул исламалда данде гьавулел хӀалтӀи кидаго букӀуна. БукӀинеги букӀана, букӀинеги буго. Бищунго гъоз исламалда данде хӀалтӀи гьавулеб букӀараб жо буго исламалъул цевехъан каки, цевехъанасда данде вахъинави, цевехъанасул гӀайибал рицин. Гъозда лъалелъулха, церехъабазда нахъе рилълъайилан исламалъ ахӀулеб букӀин, Къуръанги, хӀадисги лъалелъул гъозда. Тушман, жакъа нилъ къосинаризе вачӀунев чи, цинги гьадинго бокьа-бокьараб жо бицун, гӀанта-гӀанта жоги бицун гурищ гъос къосинавулев? Унила ккезе жалги бицун лъила къосинавулев? Гьелъ гӀелмуги бугеб, Къуръанги лъалеб, хӀадисги лъалеб, диналъул тонкосталги лъалеб, гъоба гӀадамасул бетӀер сверизабизе путани бакӀалги лъалеб. Цо кӀиго батӀайиса магӀна гьабизе рес бугел рагӀаби рукӀунарищха Къуръаналда, хӀадисалда жани? Гъолги лъалеб. Цинги гьадиналъе гъол рачӀунел. Элъ основном гъоз тӀалаб гьабулеб жо буго, цинги гӀадамал рикьизаризе кканани, цинги общество, бусурбаби рикьизаризе кканани, цевехъанасда данде рахъин тӀамула. Жакъа кинавни чияс бицуна, цолъиялъул бицуна, тӀабигӀат берцинлъиялъул бицуна, бокьулъи кӀикӀунеблъиялъул бицуна, рикьаби бегьунгутӀиялъул бицуна. Бицунари? ГӀемерисел вагӀзачагӀаца бицунари? Бицуна гури. Ва бицун гӀолищ гъо? Мисал, авал МухӀаммадгӀалихъги дунги вугоан гьанив Хунзахъ. КӀиясго бицунев вуго, тӀабигӀат берцинлъиялъул бицунев вуго, уступкалде ине бицунев вуго, амма цолъиялъул бицунев вуго, вацлъи, гьуинлъи, гьоркьоблъи букӀинлъиялъул бицунев вуго, кицинги бицунев вуго, асги бицунев вуго. КӀиявго цоцазда вагъиги. Ва щивав чиясе Къуръан буго. Дие Къуръан буго, мисалалъе, нуж кинацаго дида рекъезабизе. Нужеда тӀабигӀат берцинлъи лъаларищ, вац? Дица щиб жо абуниги, щиб жо гьабунаниги, хӀехьезги хӀехьон, чӀей буго тӀабигӀат берцинлъи, дир чӀа нуж, абулев дица. А дица дун дие бокьухъе вукӀина. А дида нужеца рекъезабе. Дида нахъа цолъе. КӀиясго ахӀулев, гьас жинда нахъа цолъе, дица дида нахъа цолъе. Гьеб мехалъ щиб гьабизе кколеб? Гьеб мехалъ дида нахъа цолъе абун бугебалиги, дунги абун бугелъул диналъ малъун вугелъул. Имамас нахъа цолъизе ккелари. Гьанив 100 гӀалимчи вукӀине бегьула гьанив. Цояс цо чӀахӀиялги лъикӀавги. Дибир цого рукӀунарищ? Имам цого рукӀунарищ? Дов имам вукӀине вуго, доздаса гӀелму гьечӀевги, гӀамал гьечӀевги. Ну и что? Имамзаби дов вугев, имам цолъидал вугев. Имамас нахъа цолъизе ккеларищ? Цинги гъорлъ жакъа цо-цо жо букӀуна. ГӀумруялда жаниб цохӀо нухалъ бицаниги, рагӀаниги гӀолеб, тӀубалеб. Цо-цо жо букӀуна къоялъ бицаниги гӀолареб. Гьеб жакъа бицунеб жо, къоялъ бицаниги гӀолареб жо, гьеб буго. Щайгу? ВагӀза-насихӀаталда тӀаде хитараб жо буго динул ислам. Цинги чиясда мекъи бичӀчӀани, чи мекъи рехула. Кин бугони Аллагьас тӀоритӀизевщи тӀоритӀуларелъул, Аллагьас тӀоритӀагиха киналго. Гьаб дуниялалъул рокъойила, амма хъвалев ХӀасан устарас, стопроцентно рахӀматги букӀунарила, стопроцентно балагьги букӀунарила. РахӀматалда гъорлъги балагьалъул процентал рукӀунила. Гьаб дуниял бацӀцӀадаб бакӀ гурелъулилаха, стопроцентно жо букӀунарила. А балагьалда гъорлъги рахӀматалъул процентал рукӀунила. Эх, гьанже гьаб тӀарикъатилан абулеб жо, рахӀматлъидал, гьалда гъорлъ балагьалъул процентал букӀуна. Гьелъ хъван буго дахазда: «الهالك بهذه الطائفة أكثر من الناجي». Гьаб тӀарикъаталдалъун гьалаглъарав чи цӀикӀкӀун вукӀуна хвасарлъараздаса. ГӀакълуялда рокъолей гьечӀеб буги. Гьалаглъарал чагӀи цӀикӀкӀун рукӀине жо, нужеца гӀадамал щай ахӀулел ругел, суал баккулей гьечӀеб буго. ГӀакълуялда рокъолей гьечӀеб буго. А кин хаваб бугеб тӀехьалда мекъа жоги букӀунарелъул, гӀакълуялда рокъолареб жо букӀин кколарелъул. МагӀна буго, адаб тунха. Адаб тунха. Мисалалъе, гьаниб мажгиталда жанив чи вортиялда хӀинкъи букӀунаро. ТӀаде вахъани, рагӀалде къани вортизе бегьула. ТӀохде вахъани, жеги хӀинкъи букӀуна. Минаралде вахъани, эхеде вахъанагӀан, вортиялда хӀинкъи цӀикӀкӀун букӀуна, эхеде гӀансе вортанагӀан, тӀвапи кӀудияб бахъуна гуриха. Гъодинан бацӀцӀадаб жо бугелъул тӀарикъатха. ТӀарикъаталдаги шаригӀаталдаги гьоркьо расул къадаралъ данде ккунгутӀи батӀалъи букӀуна. БатӀи-батӀияб жо гуро. ГӀалимзабаца абун буго, Цояз абун буго, тӀарикъатги шаригӀатги гьеб жо бугила рухӀги черхги гӀадаб жо. Цогияз абун буго, гьеб жо бугила мугъги чехьги гӀадаб жо. Цогияз абулеб буго, гьеб жо бугила цинги лъадги гамаги гӀадин жо бугила. Гьагъадинаб. Цогияз абулеб буго, цӀулакьул тӀад бугеб хъалги жаниб бугеб цӀулакьулги гӀадин жо бугила. Имаму Раббани, гьев вукӀана кутакав инсан, жиндир загьирияб батӀини гӀалимги, кӀиябго гӀелму тӀокӀарав, жиндир заманалъул бокьа чи жиндиеги вукӀарав, гьес абулеб буго, гьал гӀалимзабазила, гьал жал, тӀарикъат щиб жо, шаригӀат щиб жо бичӀчӀизабизе рачарал мисалал ругилаха. Но жиндиеги бокьинарила гьединанцин абизе. Расул къадаралъ тӀарикъаталдаги шаригӀаталдаги гьоркьоб батӀалъи бугин абун, лъиданиги ракӀалде ккезе рес бугеб калам гьабизе жиндиеги бокьинарила. Гъозни гъубадинан чехьги мугъги все равно батӀияб жо ишха. Чехь чехь буха, мугъ мугъ буха. Цинги рухӀ рухӀ буха, черх черх буха. КӀи батӀияб жо иш. Жо вахӀ. Гьакни как батӀияб жо кколеб бугури гьеб абун ракӀалде ккезе рес бугеб, ва буха ва гӀалимзабаца цо бичӀчӀизе букӀине цо бачараб мисалха. ГъодагӀангиха, шаригӀаталги тӀарикъаталги гьоркьоб кӀиябго жо батӀияб жо бугин абун ракӀалде ккезе рес бугеб калам гьабиялда жо рекъоларин абулеб гъос. Гьеб кӀияб жоялда гьоркьоб батӀалъи гьеб жо, гьеб жо куфру бугин абулеб гъос. Чи капурлъизе рес бугеб жо бугилан. Бищунго шаригӀат цӀунулеб, тӀарикъат ккола шаригӀат цӀунулеб, шаригӀаталъе хъулухъ гьабулеб, шаригӀат тӀубазабулеб, шаригӀат бацӀцӀад гьабулеб, шаригӀат камил гьабулеб жо. Кин, масала, цохӀо мисал. КӀалалъ гьереси бицине хӀарамаб буго. Цинги кӀалалъ гуро сунца гьереси бицунеб, амма ракӀалъги бицуна. Ва кӀалалъ бицине ккани гъоб гьересиялъул кӀибил рекӀелъ букӀуна. РекӀелъ бижараб гъотӀол пихъ кӀалмацӀалда бала гуриха. Жакъа дуца, дуда гӀелму буго, дуда лъалеб буго гьереси бицине хӀарамаб букӀин, гъолъул заралги лъалеб буго, жакъа бицинаро дуца гьереси. Бицине бокьана дуе, бицинчӀо тана. Ахъосалги бицинчӀо тана, кӀицӀул тана, лъабцӀул тана. Ункъабизе дур нафс бергьун, шайтӀан бергьун, гъоба рекӀелъ мулъ гъолъул кӀибил. Духъа борчӀун уна гъоб гьереси бицун. Цо гӀарцуде аскӀой ккараб мехалъ, хъулухъалда аскӀой ккараб мехалъ, чӀужуялъухъе хӀинкъараб мехалъ, борчӀун уна духъа бицун гьерес. Цо махсарадилан бицун уна. Я махсароде, я всерьёз, я кинаб хӀалтӀаде бачӀаниги, бицун борчӀун унареб хӀалалъ, доб гьересиялъул кӀибил рекӀелъа лъугӀизабулеб жо буго тӀарикъат. РекӀелъа лъугӀизабулеб жо. Цинги гъоб лъугӀизабулеб жо зикри. Зикри букӀин ккола, зикриялъ мун вуго ракӀалда хӀалтӀи гьабуларо, зикри, Аллагь рехсеян. Цо. Гъолъе шартӀ буго, зикриялъе шартӀ буго гӀемер букӀин. Къоялъ 100 зикри гӀемер кколи, 1000 гӀемер кколи, кколечӀо. «اذكروا الله ذكرا كثيرا». Аллагьас Къуръаналда абулеб, нужеца гӀемер Аллагь рехсейила. Цоги аяталда: «قياما وقعودا وعلى جنوبهم», вахъун чӀаниги рехсейила, гӀодов чӀаниги рехсейила, веганиги рехсейила. Ай, хӀасил, гъо аятазул магӀна гьабулеб буго, мун кидаго Аллагь кӀочене виччанчӀого вукӀайил мун. Гьалулев гӀемер зикрилан. Чи лъугьине ккола, Аллагь реццун, Аллагь, Аллагь, Аллагь ахӀизабун, ракӀалда ахӀизабун, ва чи Аллагь рехси букӀин ккола гӀемер цо зикри, гӀемер букӀин, ракӀалъ букӀин. Ункъабилеб, аварагасда хурхараб цепочка, силсилаги жиндир бугеб, нурги цадахъ букӀунеб, ШайтӀанги бухӀулеб, хӀакъикъияв изну бугев устарас малъана букӀин. Зикри букӀаниги, гӀемер букӀаниги, гьав хӀакъикъияв устарас кьечӀеб бугонани, гьаб зикруялъ гъоб хӀалтӀи гьабулеб гьечӀо. РакӀалъе гьаб хӀалтӀи гьабулеб гьечӀо. Гъоб хӀасил кьолеб гьечӀо. Ва мисал бачунеб гӀалимзабаца, аварагас абун бугила, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «الذكر سيف الله». Зикри бугил Аллагьасул хвалчен абулеб бугила аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гьанже духъе хвалчен кьун гӀунищила, дов хвалчен хьвагӀизе малъизе кколарищила дуда? Хвалчен хӀалтӀизе лъазе кколарищила дуда? Цинги гъоб хӀалтӀизабизе малъулеб мин бани сайф. Хвалчен хӀалтӀизабизе лъалеб агьлуялъ хвалчен хӀалтӀизабизе малъизе кколеб буго. Гъоб бугила агьлу устарзабиха. Цинги гъоркь гуро бугъураб кӀвачӀалъуларел. Нилъеца гьабураб гӀамал Аллагьас къабул гьабизе кканани, тӀоцебесеб иргаялда гьаб гӀамал нилъеда нилъеца гьабураблъун бихьизе бегьуларо. КӀиабилеб иргаялда лъикӀаблъун бихьизе бегьуларо. Дуца гьабураб бараб как, бищун лъикӀаб гӀамал гьабураб как. Бокьараб лъикӀаб гӀамал дуда лъикӀаблъун бихьизе бегьуларо. Бокьараб дуца гьабураб гӀамал дуда дуца гьабураблъун бихьизе бегьуларо. Ва гьанже баккилищха суал, дица гьабураб гӀамал, дица гьабураб гьечӀо, гьас гьабулеб гьечӀо, дида бихьизе кколеб абун абилищ дица? Ва лъикӀаб гӀамал, как, квеш гӀамалищха, гӀасилъищха кколеб, лъикӀаб гӀамал гуро, как щибха абун абилищ дица? Кинха бихьизе кколеб? О, цо валияс абухъе цебесеб шо. Жинди как жинца, каки кири кьейилан жо киса вукӀунев, дица бараб какалъухъ Аллагьас гӀакъуба гьабичӀого тани вохун вукӀине жо ккунищ гъосда ракӀалде? ЛъикӀаб гӀамаллъун бихьанани, гъодин ракӀалде ккезе рес бугони? БукӀунаро гуриха. Кин гъосда гъоб бихьараб? Аллагьасул кӀодолъи. Аллагьасул кутак. Долъие мустахӀикъаблъун бихьичӀо гьасда. Гъолъ рияги, сумгӀатги, ширкги, нифакъги, адабги гьечӀеб, хӀурматги гьечӀеб, рукну-шартӀги тӀубачӀеб, къарчанаб, цинги гъодинаблъун бихьун гьасда. Бихьизе кколеб буго гӀамал. Цо кӀиабизе жиндирго бихьичӀо, гъолъеха бихьизе кколеб. То «Ийяка нагӀбудуялъул магӀна ва ийяка настагӀин». Ла хӀавла ва ла къувваталъул магӀна гъолъул буго, нилъеца кинаб жо Аллагьасдасан лъила бугеб. Нижеца лагълъи гьабулеб дуе буго, «Ийяка нагӀбуду». Ай, нижеца лагълъи гьабулеб бугеб, дица лагълъи гьабулеб бугеб дуе, амма дида кколчӀо, дун лъикӀав чи вуго, лагълъиги гьабулев, какги балев, кӀалги кколев кколевищха? Хадубцин Аллагьас абизе малъулеб буго: «Ийяка настагӀин». Не, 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 мун гуро гьеб гӀамал гьабулев чи. Гьеб гӀамал гьабизе ккве-бакъи Аллагьасдасан буго, дур жо гьечӀо гьениб. Мун просто дудасан загьир гьабулев вуго Аллагьас гьеб гӀамал. Дур жо гуро гьеб. Дуца Аллагьасе рецц гьабе. Гьеб гӀамал, лъикӀ гӀамал загьир гьабичӀого, гӀасилъи дуца загьир гьабунаниги дур гьабичӀо букӀинчӀелъул. Дуца Аллагьасе рецц гьабе, мун чӀухӀуге, дур жо гуро гьеб гӀамал, Аллагьасул буго. Щиб? «Валлагьу халакъакум ва ма тагӀмалун». Къуръаналда аят буго. Аллагьас нужги рижана, нужеца гьабулеб щинаб жоги Аллагьас бижана. Гьанже гьаб кинабго жо Аллагьасдасан бихьулеб макъамалде щвараб мехалъ, вилаятул кубрайищиб, вилаятул сугърайищиб цо макъам рагӀула тӀарикъаталъ цо рахунебха, гьаб макъамалде щвараб мехалъ бихьулеб буго чиясда кинабго жо Аллагьасдасан. Гьеб мехалъ гъов чӀухӀизе рес букӀунеб гьечӀо гъосие. Гъосул гӀужбу букӀине рес букӀунеб гьечӀо. Я, дир гуреб гӀамалалъ дун кин чӀухӀулев? Дир гуреб гӀамалалъ дица, дунги хӀалтӀичӀого дица дудасан дие мухь кьейин тӀалаб гьабули? Дица гьабичӀеб гӀамалалъухъ дица Аллагьасдаса кири тӀалаб гьабули? Дирго гӀамаллъун бихьичӀеб мехалъ, Имахал див Аллагьасасан кирит абулей, дир вагӀалъуги бихьичӀо, лъикӀалъуги бихьичӀо. Просто дун Аллагьасул лагъ вуго, пулан жо гьабейин абура гьабулев вуго дун. ТӀокӀ жо дие лъала. ГьанлъизегӀан нилъ гӀенеккулел рукӀарал гӀалимзаби гурищ, гьав киналго, щиб гьанже ккараб жо? Актуальный суал хайби. Жамун тараб бикӀи, жиб сабаблъун бугеб суал хайбха. Гьанже хӀакъикъаталда, Гьесда гьулел ханжи муфти Ильяс, СагӀид Афандияс абунин, муфтияс нахъе лъайил абунин, ГӀабдулла ФутӀхӀаница абунин, Къурбан МухӀаммадица абунин, цинги цо муфтиял рикӀкӀунел рукӀарщинал гӀалимзаби, мисалалъе бачун, гьаз абунин, гьелда муфтияс нахъе лъайил. Валлагьи, гьал цо течӀазго рилълъунгиян абун къанигицин. Нилъ рилълъине ккола гьазда нахъа. Ва бищунго такал нилъ тарчӀ гьайищха? Гъоз абилищха гьечӀеб жо? АбичӀо гъозха. Гьаз цо течӀезго, рилълъине ккола, рилълъине бегьула абун ахӀдераб цеса ун ратун рукӀанигицин, ккола нилъ рилълъине церехъабизе. Щай? Аллагьас абун. Хадубги гьагъал гӀалимзаби нилъеца за что уважали? Дица, мисалалъе, дица уважать гьавулаан чи исламги цӀуниялъ, церехъабаз нахъе рилълъиналъ, хӀакъаб нухда рукӀиналъ. Гуриха, хӀакъаб нухда рукӀиналъ. ХӀакъаб нухдаса чи тарараб мехалъ, чияс нахъвилълъин бегьула. СагӀаталда дица нуж церехъабаз нахъвилълъин ахӀулищха? Дун лицемеритги гьавун, дида жаниб. Нужеда берцин вихьизе, имамасда берцин вихьизе, муфтиясда берцин вихьизе. КӀалъалев вугонани дун гьаб сагӀаталда. Дида жаниб церехъабаз нахъе лъунгейилан абулеб пикри бугонани, гьагъаб гьакӀан кӀалгун кигӀан кутакалда дун нужер гӀензуниве церехъабаз нахъе лъан ахӀдулев вукӀаниги, дида жаниб бугеб рилълъунгейилан абулеб жо нужеда жаниб цӀикӀкӀун бачӀуна кӀалалъ абулелъ. Рази ругин нуж? Лисанул хӀали афсахӀу мин лисанил макъали. ХӀалияб мацӀ цӀикӀкӀун пасахӀатаб букӀуна кӀалзулаб мацӀалдаса. ГӀилму тӀалаб гьаби, гӀилму тӀалаб гьаби кӀиго батӀияб къагӀидаялда букӀуна. Цо гӀала къасди дунъя, гӀала къасди дин. Дин къасдалда, дуниял къасдалда. Дин къасд кколаха, бацӀцӀадаб нияталда. Аллагьасе гӀоло, Аллагьасул динги лъазе, лъаралда гӀамалги гьабизе, лъаларезда гъобги малъизе. Дин къасдалда. А дуниял къасдалда ккола хутӀарабщинаб чорокаб. Хъулухъ щвезе, гӀарац щвезе, гӀадамасда жив уважать гьавизе, дуниялалъул боцӀи жиндие щвезе, кьерилаздаса цеве тӀезе. БатӀи-батӀиял ниятал. Гьаб ккола дуниял къасдалда. Гьанже гьаб кӀиго батӀияб гӀалимзаби, гӀилму цӀаларал чагӀи гьал кӀиго батӀияб нияталда рукӀиналъ, гьас хӀакъикъаталда гӀадамал мекъилъизе риччаларилан ккуйнаха гьав, гурищха? БитӀана хутӀахӀулел ккуйин. Гьал цо жода нахъе лъугьин чагӀи рукӀин, гӀадамасе уважение къургӀун, хъулухъи къургӀун, жо къургӀун, гьалги лъугьин. Гьаб кӀиябго ният кӀучӀдасанго мекъи бугеб мехалъ лъугьуна рекьи цо. ТӀоце. КӀиабилеб. Ва рекьи бачӀуна абидабазда тӀад. Цо пуланаб лъун бугеб жо рекӀел хвей ккун, цинги гъоза гӀемерлъун, гъозда тӀад бачӀун буго. Данихъун буго. Цо пуланаб бакӀалде щвараб гьалда къватӀиб рехун. Цинги щиб абулев? Цинги аварагас селда цо чи веццун вугила, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, Аварагас абун бугила цинги нужеда чи сапаралдаса хутӀарищилан вугин, вукӀинчӀев ратани жиндиве цогилан вугос. Ва сапаралъ чиясул жаниб бугеб къотӀи рехулелъулха. ГӀакъубаги бихьулеб, тӀадекъоги ккараб бакӀалда, анкьилан кин таваллъу гъосулха. Къо ккараб бакӀалда ватулев вугищали бихьизеха. Гьеле гъолъ, жакъа нилъеца гъол рикӀкӀунищинал гӀалимзаби гъол чагӀи уважать гьарилъи гӀилла, основном гӀилла букӀана церехъабаз нахъе. Цолъиялде ахӀи, бацлъиялде ахӀи, рекьи-гьукъи, гӀадамал гъункизари, жакъа гъоб жо хвезабураб мехалъ, щив чи ватани, кигӀанго гӀалимчи ватани, цинги гъоб жо нилъеца тӀалаб гьабизе бегьуларо. Гъозухъ гӀенеккизеги бегьуларо, гъозда нахъе лъинеги бегьуларо. Цинги лъараб мехалъ, гъоб ккола щиб? Ва аварагас абуна, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «فاضربوه كائنا من كان». Гьесул габур къотӀи щив чи гьев ватанилан бугеб жо. Габур къотӀи абизе кканани, гьеб жо я хӀакъалъулеб абулеб гьечӀо, я гӀантел абулеб гьечӀо. КӀудияб рагӀи буго гьеб жо. Гьеб ккола цолъи хвезаби. Цинги щивниги чи застрахованный вукӀуна. Гьагъаб исламалъул хӀалтӀи гьабулел чагӀаз, цинги гъоб исламалда данде, исламалъул щвабазул бицинищ гьанже дуниялалда бижаралдаса дун хвезегӀан рукӀинеги руго, ругезе руго, гъоз использовать гьаризе чӀей ккола гъоб. ШайтӀан бергьун, нафс бергьун, цинги гъолда релълъаралъун ругел, цинги жиндирго обидаби къотӀи цӀал рачӀун, гъолъ бугел ккола гъоб. Элъ гъоб жо гӀажаиблъун букӀин кколаро нилъее, щай? Цо чи чӀола жив устар вугилан. Цо чи чӀола жив авараг вугилан. Мусалимат Каззаб чӀана гьачӀищха? Цоги чи чӀола чӀана ФиргӀавн жив Аллагь вугилан чӀана гьачӀищха? АсхӀабзабазда гьоркьов ккана. Цинги гьамали азар-азар асхӀабзаби цо гъурарал ккана. Алжаналъул рохел бицарал асхӀабзабазул ккана. Нилъ сунаса застрахованный? Аллагьас нилъ гьуцӀунаги. Нилъ капурги гьарулел, ширкги гӀунтӀизабулел чагӀи вугин, кин жува-гъвай гьабулеб? Жува-гъвайни гьабизе, ну, чара гьечӀеб къадаралда букӀинаха жува-гъвайха. Мисалалъе, ил чагӀи кколаха, вагьабиязде авай жо буго, мисалалъе, вагьабияз щиб абулеб? Вагьабияз абула цинги, нилъеца гьарулел гьалги гӀамалал гъоб ширк бугила, чи куфруялде унажи, щиб гъоб ширк ккарахъна, гъов чиясул цинги боцӀи дуе хӀалал буго, гъов чиясул биги дуе хӀалал буго, гъов чиясул чӀужуги дуе хӀалал йиго. Гьанже щиб кколеб? Гьуна гъазаваталда, гъазаватал заман букӀунаша цинги, хъаманин чӀужуги цинги, къачаза чӀужуги. Хъамизе хъамун ячунеб, цинги боцӀи бахъани гъобги давла. Гьебмехалъ чӀванани гъобги гъазаватал шагьидлъи. Гъожо гъоз нилъеда гӀунтӀизабулеб жо. Ну, биккиналъул къадаралда. КигӀан къадаралъ биккине бугеб балагьуха. Гъочиясул, цинги гъочиясда гьоркьоб кутакалда цӀодорго букӀин ккеларищ? Гъочияс цо пуланаб случай ккараб мехалъ, осда жаниб буго мнение. Лъай, осда жаниб лъун буго, гьав чиясул биги дуе хӀалал буго, боцӀиги дуе хӀалал буго, чӀужуги дуе хӀалал йиго. Щай? Гьажу буго гъазават, гьав чи буго мушрик. Абураб жо жаниб лъун бугеб мехалъ, гъол чагӀазул гьоркьоб кинаха бугин, букӀине бегьуларо, дистанция чӀезе ккола. Гъозул гьамалъиялъе лъимал риччазе бегьуларо. Цинги гъожо мекъи гӀадамазда бичӀчӀизабизе ккола. Цинги гьабсагӀат гьаб бугеб ситуациялдаги, гьаб кинабго жо тӀаде ракьи хъван жибго, тунги букӀараб, тезеги ракӀалда букӀараб жо. Жеги квешалде бачӀин ккараб мехалъ, уже тӀарикъат хвезабиялде, бикьизабиялде, Дагъистаналда рагъ гьабиялде, муфтият тӀаса рехиялде бачӀин ккараб мехалъ, жеги кӀудияб нахъе чӀван. Э, дуда кутакав гӀалимчилан ккарав чи гьадинав чи вуго, гьев чи. Гьабги жо абун, гьаниса бахъараб, чанго соналъ бахъараб. ХӀалтӀулев чи вуго гьев, гьале, гьаниб гьаб абуна гьес, гьаниб гьаб гьабуна гьес, гьаниб доб гьабуна гъос. Гъужо гъибатги кколаро, гъужо бугьтанги кколаро, гъужо бегьулареб жо кколаро, гъужо ккола цинги хӀакъаб жо загьир гьабичӀого вуцӀцӀун чӀарав чиясе. Аллагьасул, малаикзабазул, халкъалъул нагӀана хӀадисаб буго. ШайтӀан вахъ мацӀ лъаларев шайтӀан вугилан вуго. Цинги гьав чи мекъав вугони, гьав чи цинги мекъав вугилан нужеда бичӀчӀулей гьечӀони, гъоса хадур рилълъине, цинги халкъги бугони, мекъи рехулей, окей бугони. БицинчӀо гӀоле гъолъе. ГӀоларо. Гъибат гьабугеян, гъибат гьабулей гьечӀо гьас. Гъибат сунда абулеб лъазе ккеларищ? Имамги муфтиги батӀи-батӀияб жо бугин абулел чагӀазда щиб жаваб кьолеб? Амирул муъминин имам хаб, кӀудияв имам гурищ? Имамул агӀзам вужубатил уммат. Ва имам Шамилгун орцун вугин абуларищ? Ва имам абе гъосда, муфти абе гъосда, цинги амирул муъминин абе гъосда, цевехъан абе гъосда, ва абулеб рагӀи гуро ва мурад бугеб. Бокьарав чи вукӀа. Гьалжакъа цевеги, гьав МухӀаммад ГӀарифида бокьани имамила абе гьасда, бокьани хатӀибила абе гьасда, бокьани цевехъанила абе гьасда, бокьарав чи абе. Чи вуго халкъалъул цевехъан. Диналъул нилъ жинда нахъе ккун кколев чи. Гъоб буго гъоба мурадха.